Engka tu paddoangenna, imattausaki akkalima, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim." Nappaki mabbismillah kalima. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nappa ibaca, Allahumma, malaika'e millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jaji niga tau melo ilo addampeng, malaika'e melo millau doangengngi supaya ileggai dosana, ya addampengi dosana, ya salawani loko Nabitta. Iyanatu tujuanna. Aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng, tetap pada posisi tahiyat, ko tulle mupperengngi. Nasaba engka riwayat rampe makkada, salama de nabaruba posisi tudanna iyatu tau ko pura massempajang, masih pada posisi tahiyat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para azatis dan azatiza. Liwe eganna tau jaji okko lino, riolo de'napa najaji ale malebbina Nabitta. Bahkan masih jutaan umat manusia yang lahir setelah Rasulullah. Tapi Nabitta adalah nabi iya engka iperingati esso ajajiangenna, bulan kelahirannya. Nasaba iyaro idi umma sellengnge, dua memettomi agaga parellu mala ipuminasa sarekkoammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Ussuri munri. Yang pertama adalah rahmat, yarega to makkeda pammase. Yang kedua adalah syafaat. Engka keistimewaan yalengngi Nabitta mampu memberi syafaat untuk umatnya. Jaji, tennia to tu bawa syafaatna Nabitta. Al-Quran juga ada akan memberikan syafaat. Ulama, tau panrita wallie akan memberikan syafaat. Anak perempuan juga akan memberikan syafaat. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikan oleh Allah, "Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Iyaro sitongenna Nabitta yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala, wedding natulung umma'na okko sori monri. Jadi, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkada engka tau matu okko sori monri, de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Nabitta, "Ummakku iyaro Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako ummakmu Muhammad, maka masukkan dia ke dalam surga dengan syafaatmu. Tapi engka to tau de nissengi Nabitta. Naekia Allah mengetahuinya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, atakku iyaro Muhammad. Maka Allah memasukkan ke dalam surga melalui rahmatnya. Jaji dua passaleng tu, nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah syafaat, iyanaritu keistimewaan yalengngi Nabitta wedding napassalama umma'na. Aga passabareng? Namakamo ega nabi nennia suro nautusu Puang Allah Ta'ala ko lino. Tapi magi na Nabitta na yaleng keistimewaan khusus? Nasaba dari semua pole ri sininna nabie nennia suro, Nabitta bawang mappunnai hak otoritas ibadah yang disandarkan kepadanya. Kega yaseng hak otoritas ibadah? Iyako Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, de'gaga parenta polokko Puang Allah Ta'ala kemudian diberikan wewenang kepada Nabi. Bettuanna yalengngi wewenang penuh, makkeda alena punna keistimewaan okoro. De' napada Nabitta. Makanya semua ibadah itu ada turunannya. Wajib engka sunnah, sempajang engka sempajang sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib, kemudian ada salawat yang sunnah. Magi nengka ibadah sunnah, ibadah wajib? Ibadah wajib jalur pammase, ibadah sunnah ada jalur syafaat. Iyanaro ipappenangkurangi Nabitta atau diberikan hak otoritas kepada Rasulullah. Tapi sitongenna iyaro parenta, parentana mato Puang Allah Ta'ala. Cuma kenapa dikatakan sunnah? Karena itu hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De' napada nabi-nabi maddioloe, yako parentana Puang Allah Ta'ala itu perintah langsung. De'gaga yaseng wajib, sunnah, tidak ada. Pokoknya semua perintah harus dilakukan untuk umma'na Nabitta tidak. Iyana ibadah sunnah we, narekko meloki lolongeng syafaat, iyanaro tapakanjaki. Makkedai Nabitta, niga melo sibawa iya okko ilalenna suruga, maka perbanyak sujudmu. Pasti itu adalah sholat sunnah, bukan sholat fardu. Apa de'na mungkin itambai sempajang parellue. Tapi ya sempajang sunnah bisa dilaksanakan banyak. Maka ega rupanna sempajang sunnah. Idi mani bawa kega meta jama. Tapi usahakangi engka weddingi pannennungeng. Apa iya tu ko sempajang sunnah i ranking, engka tau panrita makkeda ranking pertama ko sempajang sunnah adalah sholat sunnah witir. Sempajang sunnah witir kaminang matanre tu iyaro. Nasaba magai makkeda nigi-nigi tau mawitiri, maka orang itu adalah termasuk kekasih Allah. Jadi, yako meki mancaji walli, awitiriki. Iya. Makanya Nabitta tu makkeda aja lalo na de' tu mawitiri walau rakaatan, namo mani siraka. Sering saya sampaikan makkeda ta pura massempajang parellu issa, tassempajang sunnah. Iyako de' to terbiasa moto massempajang tahajud, assempajang witiri memenni. Usahakan kita sudah berwitir kemudian tidur. Tapi ko de'no ko masigi tajama, ko bolata, tapi tausahakan ya witiriki. Bahkan ko motoki, na de' topa natama bas subue, de' topa nabatta ko subui. Engka mopa kesempatan, awitiriki namo mani sirakang. Iya. Ko tanggai makkeda ko jamai tellung raka de'na nagenna wattue, sirakanna tajama. Saking pentingnya itu witir. Bahkan engka tau panrita makkeda iyaro witiri e wajib. Hanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa witir itu adalah wajib, bukan sunnah. Ulama lain mengatakan sunnah. Jadi upasengi sekali lagi, iyako irengkingi sempajang sunnae, engka tau panrita mala kesimpulan makkeda, yasei sempajang sunnah wittirie ko sempajang sunnah. Engka to tau panrita tania iyaro naita, makkeda masing-masing keistimewaannya aga ibutuhkan. Nah, iyanatu ampai, iyako teppae madodong, madodong-dodongi teppae, sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ibadah terbaik adalah sholat. Ibadah terbaik. Makkeda sempajang. Tapi iya ko meloki mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to tau panrita makkeda de, ibadah terbaik apa yang menjadi kekuranganmu. Kegana yaseng. Iya ko iyaro kekurangatta masekke, maka ibadah terbaik adalah dermawan. Iya ko paccai-cairangi, ibadah terbaik adalah menahan emosi. Eka makkiro, iya ko makuttuki massempajang subuh, maka ibadah terbaik, usahakangi massempajang subuhki tepat pada waktunya. Jadi, kega yaseng ibadah terbaik, mana yang paling berat kita lakukan? Nah. Jadi, pasti engka tu, Pak, Bu. Engka tau masekke, engka tau makkeda iya, iya sempajang marejjing ujama. Engka to tau de nulle tahang emosinna. Mudah marah. Jadi, tasappani iyaro kega kaminang marejjing, iyanaro. Makanya ko makkutana sahabat ko Nabitta makkeda, "Kega amala kaminang makanja?" Kada makkeda Nabitta, "Berbakti kepada kedua orang tua." Pole sisi dia makkutana, "Kega amala kaminang makanja?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisi dia makkeda, "Kega amala kaminang makanja?" Makkeda, "Berbuat baik kepada tetangga." Magai? Nasaba nisseng Nabitta makkeda, "Iyana tau tuli sisala bali bolana." Iyana engka tau tuli magala mappangewa siba bali bolana, maka ibadah terbaik adalah memperbaiki hubungan dalam bertetangga. Jadi tasappani, apa iya ko makkedai, ibadah terbaik adalah sholat berjamaah, manessani najama imangnge, apa jama-jamanna memang. Kan makkiro. Gitu. Jadi mana yang terberat, itulah ibadah yang terbaik. Jadi tasappai. Makanya itu mega ladda tu ko makkutani, kega amal yang paling baik. Tapi, engka tapina. Purai makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko alena pangulutta malaikat Jibril. Kesiddi riwayat rampe makkutani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko malaikat Jibril makkeda, "He Jibril, kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Ye pakkutanana Nabitta lokko malaikat Jibril. Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, kega amala, amalan apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Makkedai malaikat Jibril, "Salawat kepadamu ya Rasulullah." Jadi, iyana salawat tu tauwe, iyanatu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Makanya di bulan Rabiul Awal ini, awal pas masuk hari ini, tapegaiwi salawatta Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi aja tatinggalkan iyaro amalan-amalan letta, tetap mui tapajokka. Jadi iyaro salawa'e tausahakangngi tatambaiwi. Perbanyak salawat. Wedding ko puraki massempajang, makanja je tu ko to pura mabbere selleng, posisi tahiyat tidak dirubah. Jadi badal maktubah. Posisi mattahiyat mopi, dena pada ku imangnge. Biasa merubah supaya napahangi te makkeda salatnya sudah selesai. Iyopi idi makmungnge sikanja-kanjana aja tarubai posisi tudatta. Dena pada ku imang. Idi makmungnge lebih utama aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng, tetap pada posisi tahiyat, ko tulle mui perrengngi. Nasaba engka riwayat rampei makkeda, salama de nabaruba posisi tudanna iyatu tae ko pura massempajang, masih pada posisi tahiyat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Itu. Mega apa idi purana, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," tappa massulekka. Iya. Maka cepat, tausahakangngi gare, iya ko de tulle metta ladde, usahakanni awal latihangngi. Misalnya makkeda 5 hari pertama, 3 menne, pangka metto tu tau iya tu nakenna asam urat, de nulle tallokkongngi ajena. Iya. Jadi usahakan iya, tapi iya ko maperrangngi, tagang kuliangengngi. Kita tidak merubah posisi duduk, kemudian berzikir. Ipalettu iya tu tasabbewe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian ditutup Allahu Akbar kabira. Pura iyaro, iya ko millau doangngi sibawa imangnge, illau doanni, Tapi tetap jangan merubah posisi duduk. Purai matu tabaca salawa'e akka 100. Tabaca salawat ke 100. Jadi salawat aga ni baca, iya kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya. Pak de to kapa ga tau sengka mega inrenna di. De to gaga tau sengka mega inrenna. Ha? Engka ga ko engka inrenna? Engka ya? Iya. Iyaro salawat e, Pak Bu, sitongenna makanja narekko betul-betul ipasibettui akkattana ko ibacai. Iyanatu naseng tau panritae makkeda salawat lettu. Makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi sallallahu, Puang Allah Ta'ala ingerang. Yako makkedaki ala, ipahadere'i nabitta, nappaki makkeda Muhammad. Jadi ero paringerrangnge dua nonro illau. Puang Allah Ta'ala nabitta, Puang Allah Ta'ala nabitta. Ibaca sallallahu ala Muhammad. Tapi engka tau panrita pahakiki, naoki okko sala siddi kitta'na sebagai amalan, makkada, iyako engka tau, engka inrenna namitau ko de nulle waja ina mate, maka suroi baca iya salawa'e. Kalau dia mengamalkan, engka wita koro naccata makkeda 112. Engka to makkeda 122. Ada dua versi. 112, engka to pakai 122. Tapi melo mo pada salawat Jibril e. Cuma dia langsung ke Nabi. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani. Laulangi pemeng. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Engka makkeda 112, engka to makkeda 122. Idi mani kega ro melo tonroi bacai. Karena itu dibaca setiap selesai sholat fardu, tapi iyako de tulle pattungkeki sempajang parellue dua na wettu. Okkoi assara'e sibawa okko subue. Jadi dua wettu, sesudah sholat asar dan sesudah sholat subuh. Ibacai, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iparewa lokkui nabitta. Iya. Tapalani kapa di? Iya. Iyako salawat Jibril, langsung tu, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iyopu iyonnae de napake okko Muhammad, maka de, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi, mudah-mudahan tapalani apa kasiagani upakkoling. 129. Isesai eppa tasebbewe tu ko tasebbe siratue, ko makkalu iciceng, nappa ipaluppa siddi sesai eppa. Atau biasa dilangkahi langsung empat. Itu 129. Aja nalebbi ero. Aja tapagennai 130 atau 133. Aja. Kenapa 129? Karena itu adalah jumlah a'dadi namanya. Iyaro lapalanna ya Latifu, narekko laihitungngi, maka nanti kalau kelipatan besarnya itu 129. Jadi makkiro ampai tau panrita pahikmae, nasuroki tau panrita yang pernah menghitung, yang ulama hitung-hitungan itu. Engka metto yaseng jumlah ada. Engka metto yaseng jumlah a'dadi itu kan begini. Alif satu, ba dua, ta tiga. Begitu. Jadi alif satu, ba. Jadi kalau dikali 10 berarti alif itu 10. Nah, kalau dibaca ya Latifu, kalau dikumpul itu 129. Iyanatu nakkeda 129 itu bila jumlah adadi namanya. Jumlatul hikmahnya. Jadi iyaro nakkeda aja mupalebbi, aja mupakurangi. Itu sehingga ada hitung-hitungan. Makkiro. Jadi maka tega Pak Bu sikiri wa diamalkan. Tapi untuk bulan ini perbanyak salawat tadi itu. Tapi salawat kaminang sukku e naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. De nagaccau sukku iyatu. Apa itu Bukhari Muslim. Hadisana. Nabitta na sendiri makkeda, ketika sahabat bertanya, "Kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah?" Maka Nabi membaca salawat Ibrahimiyah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko to melo matinro, ibaca iya kaciceng. Baca itu disunnahkan. Yang kedua, ko meloki millau doang, makanja ko ibaca yang kedua. Jadi salawat Ibrahimiyah ibaca akkadua, nappa tu millau doang. Yalai pabbukka paddoangeng. Jadi baca ro salawatna ro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Jadi sitongenna narekko to melo millau doang makanja ko ibacai akkadua. Iya ko to melo matinro ibacai akkaciceng, itu disunnahkan. Itu salawat Ibrahimiyah. Iya niko de makkedaki malampe ladda, iyanaro Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyanaro maggalomba ladda sedding. Jangan kasih eho, aja takatellingi eho. Satu, ya. Kemudian, iyako makkedaka ona iyako salawa, apa iyatu salawa e, Pak, makkedai tau panrita sepakat itu makkeda engka istighfar ilalenna. Tapi tenniami di istighfar malaikae. Iya kan? Isa'na salawa itu engka istighfarna, tapi malaikae mi istighfar, tennia idi. Jaji malaikae mangillau addampengengngi okki olona Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," Puang Allah Ta'ala wala iyatu ibacae onna akka 10. Tapi aga nawalakangi? Tania salawa, tapi pammase. Namakkedai tau panritae, ciddimi pammase nalekko Puang Allah Ta'ala, genna'ni mupake salama lino akhera, apalagi na 10. Iyanatu ampai makkeda amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna adalah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyanaro tapegai Pak Bu, salawat ko tudang-tudangi, jokka-jokkaki, tabaca ero. Kemudian, malaikae onnaro ka Puang Allah Ta'ala. Malaikae massalawat tolokko ridi. Tapi salawatna malaikae tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Aga pale? Mangillau doangngi okki olona Puang Allah Ta'ala, dia memohon kepada Allah supaya dosana iyaro tau massalawae engkai laisussui okko Puang Allah Ta'ala, diampuni. Iyanaro yaseng makkeda to panrita, iyatu salawa'e engka istighfar isa'na. Tapi tenniami di istighfar, niga pale? Malaika'e millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jaji niga tau melo ilo addampeng, malaika'e melo millau doangengngi supaya ileggai dosana, iya addampengi dosana, assalawa'ni lokko Nabitta. Iyanatu tujuanna. Kemudian, engka mopa. Jadi itu salawa'e ka makkiro jalurna. Puang Allah Ta'ala pammase, lari lokkui malaika'e permohonan ampun. Engka mopa ciddi. Makkedai Nabitta, iyako engka tau massalawa lokko ria, engka malaika mantara iyatu salawa'e ke kuburanku. Jadi engka malaika mantara iyatu salawa'e lokko Nabitta. Jadi iyatu salawa'e, Pak, ko to massalawa ciceng langsung tellu. Nomoro siddi pammase lokko Puang Allah Ta'ala, pole ko Puang Allah Ta'ala, illau addampengeng pole ko malaika lokko ridi, kemudian yang ketiga, nanti jalur syafaat pole ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta, salawat tidak diantar. Ada satu malam itu tidak diantar salawat. Degaga malaika mantara i salawat. Karena saya yang langsung mendengarkan kata Nabi. Kega wettu? Itu di setiap malam Jumat. Jaji wettu massalawa kaminang makanja wenni Juma. Apa iya ko wenni Jumai, tania malaika e mantara i salawat talokko nabitta, tapi nabitta langsung mangkalingai dan dia langsung menerima salawat dari setiap umatnya yang bersalawat kepadanya. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, amala kaminang makessing ko Jumai massalawa. Bahkan najanciki Nabitta, engka hadis sepuluh kali pangulutta Aisyah, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaat baginda Rasulullah. Jadi ko meki lolonga syafaat, iyanaro tabaca akkasiratumo, tapi wenni Juma. Jadi wenni Juma, setiap malam Jumat kita baca salawat 100 kali kepada Rasulullah. Sembarang salawat agi-agi tabaca. Meki geppake sallallahu ala Muhammad. Cuma iyaro kokki pattareka itu, pattareka e. Makkeda iya ko to massalawat Jibril, laibukkai jolo dengan membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa to massalawa. Ibaca sallallahu ala Muhammad, iya ko gangka sisebbu ibaca nappaki paja, itutu'ni, aga pattutu'na? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro pattutu'na. Jadi, bukkai jolo dagang innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, nappa ibaca matteru tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nanti selesai, baru ditutup, sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dibuka dan ditutup. Idi mani. Siaga, tapi iya ko 100 tulle baca 100 na. Iya ko tulle pagenne sisebbu, sisebbu setiap selesai sholat fardu. Apa iya ko sisebbu itu 11 menne. Iya ko sholawat Jibril itu sisebbu 11 menne. Itu sallallahu ala Muhammad, tapi itaro malessi. Iya ko lamba-lamba ki cede 17 menne. De to na metta. Itu. Metta mui ko ma-HP ki na iya ko massalawa ki, insyaallah. Jadi barakkana iyaro salawa e. Na nigi-nigi tau mega salawatna lao ri Nabitta, iyanatu tau matu maupa, Pak, ko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa iyaro na salawat e manci passussu dosa toi? Apa itu yasengnge passussu dosa, Pak, makega? Termasuk lasa passussu dosa. Iya ko nakennaki lasa. Nakennaki paccoba passussu dosa. Namu iya tu tasabbewe subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 passussu dosa to. Iya tu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Akka 10 ko mangaribi, akka 10 ko subui, passussu dosa to. Engka to narampe tau panrita e, haddesa, haddesa seye. Narampe ri lalenna siddi kitta'na, tasebbena malaika'e. Iya ku ibaca iyaro makkedai Nabitta, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosae, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca tasebbena malaikat Jibril, iya terkhusus ya, tania sikkiri'na. Iya ko sikkiri'na tu subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Iya tu sikkiri'na malaika'e, tasepi engka tasebbena tu, tasbihnya malaikat. Iyaro makanja ibaca ro, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iyaro ibaca. Jadi akkatellui pakkoling, tapalani. Nah, iya, akkatellui pakkoling makkedai Nabitta, iya ko nabacai tau iye tasebbena malaika'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosana, engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Jaji maponco mi ya, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Cicapi upakkoling ya. Subhana, makanya disebut tasbih. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati warruh. Iya, insyaallah, mudah-mudahan tapalai. Engka morakangngi. Iya. Iya kokkui tareka itu, Pak Bu. Akka 77 ibaca. Ko pattareka, akka 77 ibaca. Itu untuk salah satu jalur pintu kasyaf. Ko pattareka. Jadi, yamiko passussu dosa, itu dibaca tiga kali. Katellumui baca. Iya. Ditasabbena malaika ya, itu tasbihnya malaikat Jibril khusus itu. Iya. Jadi tabaca iyaro, amalkan. Iya. Akkatellui pakkoling. Jadi ko ibaca itu subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana hayyil ladzi la yamut, subbuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Iya, maponco'mi. Iya. Ya, miko de tapala itu namalampe. Iya. Kemudian sholawat, kemudian nonna rolengi tasebbe. Tapi engka totu agaga nappagurung atau panrita berkaitan dengan lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyaro Nabitta sitongenna kan nur, cahaya. Sitongenna je tu, Pak, iyatu isappai tegere, al-wudu'u nur, iyatu jenne'e cahaya, as-sholatu nur, iyatu sempajangnge cahaya, az-zikru nur, iyatu sikkiri'e cahaya, al-ilmu nur, iyatu paddissengengnge cahaya, wal malaikatu nur, iyatu malaika'e cahaya, nurun Muhammad, iyatu Nabitta cahaya, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur, sitongenna Puang Allah Ta'ala tu cahaya. Jadi sitongenna tu al-ilmu, al-wudu'un, az-zikru, as-sholat, cahaya maneng. Iya naonna cahayawe melo ipassiddi. Apa iya nassiddi na iya cahayawe, iyanatu tanranna tau ise surugae. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan itu bagian depan, kiri, kanan itu bercahaya. Tapi iya tosi tu dosae kegelapan. Jadi iyanatu ampai, intu anak-anakku yang masih sekolah di Nurul Asadiyah ini, upasengngi siddi pappaseng pole ko tau panrita yakkatenni massai, makkada aja lalo mattuntu paddissengeng narekko dega jenne. Iya. Itu pesanna tau panrita itu. Jangan pernah mengambil ilmu kecuali dalam keadaan ada wudu. Nasaba magai, al-wudu'u nurun, al-ilmu nurun. De na mungkin maccahaya tu paddissengengnge narekko de nakko cahaya mutaro. Makanya setiap orang yang menuntut ilmu itu ko batali jennena, lo majjenne sija. Makanya dalam di kitab Ta'limut Ta'lim itu ada orang ketika dia sekolah, wattuna massikola maccaladda. Tapi magi naselesai massikola, paddissengenna de nappagurungngi ko masyarakat untuk alenami, karena ternyata dalam belajarnya dia tidak berwudu. Tapi engka to anak-anak bodoh, de namacca. Bettuanna maka kunru. Iya ko engka gaga podangi maka tanaula dalle toko napalai. Tapi setiap dia mau belajar, dia berwudu. Ternyata anak inilah yang ilmunya dipakai di masyarakat. Magai, nasaba mancaji suloi. Engkana tamani onna kan, al ilmu nurun. Tapi engkai nurna nabitta. Na degaga cau tanre itu cahayana nabitta. Nurun Muhammad. Engka nengka alena pangulutta Aisyah majjai pake lantera, natakko taddennai jarunna, napedde iyaro lantera, pedde iyaro pajjennangengngero, nataddennai jarunna, de nulle runtu'i. Magi nengka nabitta tama kamara'e koro, pas itu masuk Rasulullah, langsung bercahaya. Nasaba iyatu nabitta bercahaya, maccahaya memang to. Dan itu nampak oleh kasat mata. Langsung naita jarunna. Nalai, Nappa cenga, nappa makkutana, "Cahaya apa ini ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Inilah nur yang diberi Allah kepadaku." Iya. Jadi, iyatu nakkeda te Nurun Muhammad. Jadi, siangka memang itu, walaupun dia kan yang pertama diciptakan. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, nur, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi, sitongenna tu Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama datang itu adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda to panrita, "Pole ko manemmoki je tu cahayana Nabitta, sininna sewwa-sewwai pancaji, pole ko manengi nurna Nabitta tu." Jadi, iyanatu nakkeda, de tu gaga aga-aga makkasolang narekko nurna mo Nabitta. Jadi, itu tau megae salawatna, engka aga-aga menanre nasalawaki, insyaallah. Aja mo tamaselang. Ko engka anre napalenna te takkeda, nakennaka iya kolesterol, nakennaka tekanan, na bembe napalenna te tanre moi, tapi tabacangi salawat. Tabacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko papa guruna tomatoatta riolo maponco bacana, makkada bammi, polokkui Nuru Muhammad ipancaji bembe, polokku matokka Nuru Muhammad ipancaji, tamako musiruntu nurna Nabitta moncaji pabbura. Nappa mabbismillah, nappa naimmau, namma inabacangi salawat, nappa makkada dena namarigaga. Tapi aja tanre lima penne. Iya. Iyanatu nangka makkada alai pabbura. Iyanatu namassu. Ya, maponco, saya pakai itu, Pak, Bu. Saya pakai itu. Iyanatu nakkada bacangi salawat, iya mitu. Tapi iyaro ita pappagurunna atau panrita, nasuroki mimmaui. Immaui jolo, bacangi salawat, nappa yemma. Iyanatu nakkada alai alusu'na, nappa muanre kassara'na. Ah, itu maksudna. Jadi, kan makkiro. Apa depa dirulle idi maccio ri Nabitta manre, akka 40 nakemai agagae ko manre nappa nemma. Iya. Engka sahabat makkeda, "Iyaro ko makkeme Nabitta lollo sikkiri. Besaki gai di manre ka 40 takkemai nappa temma." Iyami maega naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, sulla matanna labani. Apalagi ko anu mapella de nabalai. Iya. Jadi itu obatnya sebenarnya supaya lambung tidak tersiksa. Pi makkometiro, Pak. Makanya di dalam penjelasan-penjelasan ulama-ulama kita yang concern dunia kesehatan memang, apalagi makkokkoe terbuka media, aguru muki matteru. Pak, itu di paccaramae kadang sedikit waktu belajar. Iya. Saya itu kadang kalau jalan singgah di anu kemudian membaca. Iya. Dena siaga wettu ipake onroi magguru. Dena pada di santai magae, ya itu penting. Tapi selalu belajar. Kemudian engka tau pasangengngi. Iya ko paddissengeng, ialah taniakan memangngi untuk memberi manfaat. Iya, maka tega, Pak, nia e parellu, ah? Pada mina rekko engka barang berharga ko bolae, aga senna, aga je, tania barang berharga yasengngi, bangsana e kawali. Biasa tu to panrita taro ko tu, dua tellu to panrita ya gurukku wonroi, engka maneng, biasa tattellu tattareppa kawalinna, biasa lo pura, maje nangka koi parakai Pak Kiai nasai de, massikkiri na. Jaji iyaro ko nakkatenni iyaro naniaka memetto. Iya gaga upabbiring utaro ko, mammagi-magi narekko engka musu agama nengka wedding upake mewaiwi agamamu ko. Nappa napalenna. Aga bettuangenna, de napaja massikkiri atu tega millau doangekko. Nasaba muniaka memetti untuk mewaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Iya upomi makkeda mei pake lo kata lagai, dega gunana iyatu. Iyanatu nakkeda tau panritae, passikkiri iyaro gagaero. Iyanatu namaega pake tu, Pak, makkeda sikkiri tennaleppakang lillah, sikkiri tenna, degaga. Kega yaseng sikkiri tennaleppakang lillah. Bettuanganna de nakedo lillana to massikkiri, makkeda paringerra kapang, tennia to. Oke. Iyanatu nakkeda engka tu hakikatna yasengnge sikkiri, de naleppakangngi lillah, de nacore, kega yaseng. Iyaro sikkiri nasengnge de naleppakangngi lillah tu pattareka rioloe makkoye. Pada ronna makkeda massempajang issaki. Taniaka memanni massempajang subuh. Suju paccappurengngi to. Taniaka memanni pasisumpungngi untuk moto massempajang subuh matu. Jadi iyaro watakkaleta de napaja massikkiri. Namo de tassikkiri. De'na gaga lapala naleppakang lila, tapi iyaro watakkalewe pura ipanguju memettoni untuk massompa, massempajang ko subui. Jaji nariaseng sikkiri de naleppakangngi lila, nasaba de gaga ibaca, tapi setiap langkah terhitung ibadah, nasaba kita menuju kepada ibadah. Iyanaro namo mateki, namate itu isempajang. Iyanatu namaderri urampe makkeda, "Iyako meki lo Juppandang, meki massempajang subuki okko masigie bara'na, na meki lo Juppandang, taniakan memenni ko massempajang subuki," makkeda, "Okko ka matu, massempajang loro." Bara'na makkeda, "Meka lo Juppandang, nadapi ka loro matu okko Mangkoso, okko Berru." Taniakan memenni, insyaallah matu okko ka Berru massempajang loro. Iyako jokkaki te kecelakaan okko Sidrap, natamate, nai Puang Allah Ta'ala, natanai bami malaeka'na pole kenri de kenri melo lo, naseng pole okki Masjid Nurul Asadia Callaccu massempajang subuh, melo illo massempajang loro ko Mangkoso. Sempajang nasalai, sempajang nangujui, maka desa suruga iye. Iyanatu yaseng temmassikkiri, nekke allalengenna mancaji sikkiri. Nah. Dega baca iyaro, Pak. Mappasisumpumi bawang na to jokka. Iya. Iya. Tapakemu iyaro to? Aja na iyaro ko to melo jokka makkeda kenroki matu leppa manre. Ah, nengka tau jokka anre na bina urusu. Iya, ka mega makkoro. Tapi de to kata sengka makkoro di. Weh, rogi ladaki tu, Pak Bu, rogi ladaki. Eganna tu allalengeng degaga nilainna he. Iya, tapasisumpuni matteru. Iyana, iya matotu naseng sempajang teppettu. Iyanatu nakkeda namoja tu ya dewa sikiri, na masikiri mato watakkaleku. Sininna watakkaleku masikiri maneng. Apa purani upasikiri, nappa ka jokka. Iyanaro namassu sikiri de naleppakangngi lillah. Nasaba de nannenna nancaji sikiri, apalagi ko massikirini. Pede tattambai. Iyanatu nakkeda, namo massikkiri ko de to mulle kalaka. Nah, iyanatu namassu. Nasaba magai, pura upassikkiri watakkaleku untuk mattajeng wettu. Ah, iyanaro tapake ro, Pak. Aja na ko meki jokka na warung mi tuli yurusu. Mega tau, terutama pangumrah. Ena melo jokka aja takkeda koki bantu leppa manre we aja. Akkedaki okkoki jokka mastarki, massempajang subuki jo atau massempajang sunna duhaki jolo. Selesai sholat sunna duha, insyaallah, okkoki matu anu leppa massempajang loro. Iyako takko kecelakaangi, tette'ki salama nasaba mage kita menuju ke sholat. Jadi siaga belana allalengeng talaui, maka itu tetap terhitung ibadah. Siaccennena banna otoe, ilegga dosae, ipatarakka darajae. Iyanatu tau maupa ladde. Iyami ko makkeda ko ki matu leppa manre, iyana mate ni tania ko malaika, Puang Allah Ta'ala makkutana ko malaika, nakkeda kenri melo, makkeda melo illo berru manre. Jadi kan akhirnya, makana bela melo manre. Jadi iya, tapahang ya? Itulah sehingga kenapa kita dibutuhkan, diminta untuk memperbaiki niat. Ah, iya ro. Tapake ye. Sisambung maneng tu, tania sempajang bawang, semua. Semua. Massidekkaki, taniakan memang. Massekkaki, taniakan memang untuk massekka. Ye ko de nalengi dalle Puang Allah Ta'ala ucappeameng, tette'i jala pahalana. Iyanatu passabareng na kita kekal di dalam surga. Padahal ibadah terbatas. Magai? Karena niat melakukan kebaikan yang selalu dibalas oleh Allah. Iya. Iyanatu nakkeda, aja tatojokka bawang. Nah, itu hakikatnya. Ini yang penting sekali saya sampaikan. Weh, sijanna maccarama. Kemudian, temano naro maulitta sebenarnya adalah cinta. Meka tanaiki. Aja mota jawapi. Laleng ati na bawang, bettuanganna aja mota gora, laleng ati na bawang. Kira-kira tapoji moro Nabitta? Kita sudah cinta kepada Rasulullah? Ya, tidak usah dijawab, cukup dalam hati. Karena orang yang cinta kepada Rasulullah, pasti di setiap waktu itu dia akan mengingatnya atau mengirimkan doa. Iya. Padamu itu tomatotta, iya ko makkedaki upoji tomatokku, pasti setiap selesai sholat, setiap waktu kita pasti mendoakan. Iya. Iya ko puraki massempajang na de tillau doangengngi tau matoatta, itu bukan tanda bahwa kita cinta kepada orang tua. Makanya setiap selesai sholat, ingerang lalo iyaro kiringengngi Fatihah tau matoatta. Iya ko tapojiwi nabitta, idi okko pattareka itu ipodang. Aja musalai onrong muttuda ko pura ko massempajang pajar parellu, narekko de napura mupatehai nabitta. Kirimkan suratul Fatihah Rasulullah. Iyanatu tadi saya di awal mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad Al-Fatihah. Iya, ikiringeng iyaro nabitta tau salama na, Pak, Bu. Pada kungka katong, pennoni wae, pennoni asalamakenna nabitta, tapi nasaba itambaiwi, megangngi tabbolloe, naiya tamae. Bettuangenna, iya ko ciceng mullo doang nabitta salama, bacangi Fatihah, maegapi barakka'na rewe lokko ridi. Itu kuncinya. Jadi, iya bannaro tapegai, iya pe ko de na tabacangi Fatihah, salawat bawang na tapegai lokko nabitta, insyaallah. Tanda kita cinta kepada Rasulullah. Kemudian, biasa upau tau riolo, 2 tahun lalu juga saya pernah sampaikan. Makkeda engka pasenna gurukku biasa ro, makkeda termasuk i macilaka tauwe na, narekko 40 ni taung umuru'na na depa nengka nannippi siruntu nabitta. Saya pernah dikasih tahu begitu. Termasuk orang yang celaka, narekko gennani 40 taung umuru'na, na depa nengka nannippi sekalipun, walaupun hanya sekali. Saya tidak terlalu mempermasalahkan itu, tapi kami upodangi. Tausahakangngi gare ko to melo matinro. Tausahakang ya. Wedding tapammulai ya wenniwe ko depa nengka, tapammulaiwi. Alaki pakeang makanja'e. Pappada pakeangnge narekko meloki jempui nabitta, aja na sembarang pakeang tapake matinro. Jadi maga kira-kira pakeangnge ko melo ipake jempui nabitta. Ketika seandainya Rasulullah itu masih hidup, kita mengatakan seandainya dia masih hidup, bagaimana kira-kira ketika dia mau datang ke rumah kita, bagaimana pakaian kita yang kita pakai untuk menjenguknya? Bettuangenna untuk menjemputnya. Nappa ajenneki, tapassukkui jenneta, kecuali wanita haid jangan. Ajenneki, tapassukkui jenneta, yako puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian illau doa memang tokki, "Eh Puang, iya jennewe upakei untuk melo mewai siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tapake memetu tillau doa, nasaba itu jenne ma doa. Nappa liuni seakan-akan itu ikuti itu cara baringnya Rasulullah. Tapi engka tu paddoangenna, engka paddoangenna. Engka tau makkeda massalawa bawanni, pege bani salawata. Tapi sebelumnya ikiringengngi selleng Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi." Apa mengirimkan salam supaya terkoneksiki, tapi mengirimkan salawat supaya kita bisa dapat syafaatnya. Jadi untuk terkoneksi lokko Nabitta, tabere selleng. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Engka tu paddoangenna, imattausaki akkalima, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim." Nappaki ma bismillah kalima. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nappa ibaca, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa arini Muhammadin wajha Muhammadin halan wa malan." Itu satu kali. Nappa itutu matae, nappa illau supaya bisa Rasulullah datang menemui kita. Itu yang dibaca. Tapalani. Akhirul kalam.